এই যে বাংলাদেশের সব মিডিয়ার বাংলাদেশের সব লোকজন আমাদের চ্যালেঞ্জ করছে আমরা যাতে তার ভাড়া না দিতে পারি। আর এ হচ্ছে আমাদের সব এলাকাবাসী হাইকে অমংখা ইন্ডিয়া তাই বাংলাদেশ border arino tuye kok banglai mani among kha west bengal ni malda district o ajagna bisi problem creating tong thabo india ni side ni bising te border fencing tar singlai tonglai mani cpwt ni bising te hayakai the central public work division ni bising west bengal kalia saktin block ni bisingo khobja Sukdevpur area bo aro ni simi bsf ro border tar kata singi tongmani bangladesh ni bgb ro kebenge hoi huila khlanya ni chesta khlai ka tai bsf ro no ora tar kata ta singdi fencing ta singdi nei kok kebeng mung sanani chesta khlai tayang bangladesh side phasingo kwbangma borok rok bongni BGB rong no support khlai haibe kya tai bodol kai slogan like je BSF rok fencing tar sumani yang india side phasingo omono ta singdi nei hake BGP rong no bangladesh BGP rong no BSF rok jung kuno chaya khlai yam china ari jung rui tongo hnei saka hake yang indian side west bengal phasingni kwbangma india ni borok rok bo BSF rong no logirina ni bagai burung phaibe kya tai slogan nikha jung omo renai hnei khlaine bangladesh jes khaine pan khaitung hnei nake bangladesh ono tani fan khibnai to o border tar sunu sungnai jung BSF rong no logirina hnei je hind rok nei slogan laikha hake o bangladesh ni BGP rok borok BSF ni je tar kata sumano amono nosto khlaine ni chesta khlai tong norok joton saimono bangladesh bai india ni tabu relation kisa hamyangi tongmani hake chini te kaisa channel katal ajaga bo norok kwbangma informative video naimanai nangthai tv hake channel no subscribe khlai tondi te bell icon no click khadi ajaga bo katal video danan bagai please support khlai di amos bell icon channel katal ko ajaga na haino ajaga bo tebo katal video informative video naimanai hake 10 January wo BSF ro kaisa final statement nikha BSF ro saka je problem create khai tomoni bangladesh ro amo south bengal frontier ni area bisingo klai huni saka tai je fans hayake tar kata singmani amo india ni bisingono khobjago hnei saka hake tabu bo bangladesh ni border ari bai te india ni kwbangma haste khobjak ari border kahamke singjagya ku amono tabu india te bsf ro amono fulfill khlai border je singjagya to mane amono thik khlaini nai tong tum hamle ayang nani kwbangma illegal money rok supply khlai tongbayo a border singjagya tei hake amo west bengal ti phanang tung assam ti phanang tung tripura ti phanang tung kwbangma illegal money chung samong hamyara bo chung ayang nani yang sopai mani norok nugui tongna hake west bengal bai bangladesh fencing tar ari tongmani 22,000 kilometer tai amoni bising 600 kilometer west bengal bai bangladesh ni ari border tomani amo tabuk suglangka ka fencing rejaya ko tar kata singjagya ko kok tomani bising ti semani megla gancho 3.5 kilometer tabuk bo singjagya tongko among kha west bengal ni coach bihar district go ajaga belakeno important to mahmale chicken neck corridor seman anro yang north east lama family west bengal bising hake o jaga no coach bihar tai a jaga no o meglaganj 3.5 kilometer border rejagya hake aro jusino bangladeshi ro hamna chesta khlai kai chini yang north east bo kat khlai kimanu boro to mahmale bangladesh jepro sheikh hasina ni sarkar bayo ajagani borok rok subairiwo a jorani simi bangladesh kuno phano rule krikha je chanati khlai tongkha bongni desh ni borok rok khoroksa jespan leader no sajakliya police no phano sajakliya bongor nai mathambede no phano sajakliya ga borok dol khai mile laibai lama kcharo no bothare lai noramti video rok bang facebook bisingti nukna hake amti ni bagino a jagani borok bang barata hainani chesta khlai tongo border bo tar kata singjagya amoni bagai kheto haino somotol jaga kai direct highway bio taitebo tabo illegal activity cholo illegal smuggling kuno mani rok phano ayang smuggling khanyani a border gritei borok khlai manu hake amani bagino bangladesh rong no dabuk joto no problem jagi tong bonga jaga bo jaga khai kom population ka se kwbangma nodi ma bonga jaga tongjagnai krei tainor bo sikango koila sohor ba kaisa gorta nukna a jaga ba amtino fencing tar krei border kun phano tar singjak krei tar kata hake ayang ni borok smuggling khlai kwbangma mane hamya bo ayang ni tuwo yang ni bo mane lang thango hake ajorabo BSF ro manjage bo yago silai kokjagmani hake ayangni borok rok kwbangma burung phai BSF ro dom kirimani darok ba harmani BGP ro bo amna control khanjani chesta khlaimani haipena te bodol ka haye darok ba harlaija hake ulo BSF rok te burung phai se a borok rok harbayo a bangladeshi rok harbayo hake amo koila sohorni magurli kami 47 number pilaro mani hake yang tripura ro bo
kaham ke fencing te borona nango tai naimo thang berek rok je BSF Assam Rifle CRPF tongnai kwbangma Kashmir Pakistan bai India ni je border tongmani aro to kaham ke no ruin tongo pak China rogo bo ruin tongo aro te borok kwbang a jaga force rok hori tongo haike je Bangladesh bai India ni je ari tongmani o jaga bo te bo kwbangma khai bangri khakai belai khino sanai Bharat Sarkar National Force rok no hakin rok o jaga location nugui mana bo jaga Bangladesh rok bisir hat Tripura habo Meghalaya habo West Bengal Assam Tripura amse chikon te hastese nai koita location o jaga refugee rok habani Tripura Bangladesh refugee rok haki tinin video amsuno noro video na sajaka like di te comment klai sanene ta pokdi nongni bukhani kogro botai Tripura o fencing tar jotono fulfill khai rana nang amon comment bising te ki shahar manu tai tamo khlai Bangladesh refugee rok ni Tripura family naragei man roka khlaiman amon comment bising te ki shahar de haki tinin video amsuno noro channel no subscribe khlai di bell icon click khaji je prank katal video dawa nong noro notification chokun jene bagi jotono khulumba kya hambai kaham tongbaji